All right, welcome back again. We tell una say when we burst out, we go carry chair, sit down for inside our first sit down talk tori. And wetin be the matter we want to chook our eye put? We wan start to dey go look wetin dey shele for APC primaries wey be say e still dey ongoing. E still dey ongoing. And before we go start to dey talk the matter one by follow, we get one of our reporter, Gwen Johnson, wey dey Abuja there. Make e just tell us one or two, give us feedback of wetin dey even dey shele for there. And this person na APC delegate. Make e tell us how far so far, how things dey unfold for there. Then when we come back, you be part of the whole matter. You go tell us from all the manifesto you don hear, who you think say e resemble say na im go be the person wey go carry broom, come raise am go up, say, "Yes, I be the flag bearer of the All Progressive Congress, alias APC." When that time come, we go give you. All right, Doyin Johnson dey join us for inside Zoom. E be APC delegate right now. E go tell us from Zoom, based on wetin im korokoro eye dey see right now, wetin be the matter, how the matter take dey go right now for inside Abuja. Oga Doyin, you dey there? I'm with you. I'm an official, not a delegate. Good. Good morning, Oga Doyin. Thank you. Na APC official. You be APC official. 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 Yes, yes. Thank you. Thank you so much. Primary election official. Okay. I'm an official. Thank you. Okay, Doyin, how far so far? Because everybody just dey eager to know wetin dey happen, wetin don unfold so far. Just let us know. Oga Doyin. Well done job. We have been here since yesterday. Okay. Since 1 o'clock yesterday, we have been here, and we've been able to pass through all the stages of the electioneering processes. And so far, so good. We just completed the voting processes. Okay. So at the elementary stage, all the presidential flag bearer for APC, all of them come and come express themselves. Okay. Tell the people as they be. And the thing wey they go fit do for the party, for the country, and for the party APC. Seven people come step down for Asiwaju Bola Ahmed Tinubu. Seven out of the aspirants step down for am. One step down for Professor Yemi Osinbajo. Okay. And so far, Ah, Oga Doyin, I don't know whether the line don get some problem there. Okay. Like say, give us, because since it's so far now, they don finish casting of votes. Yes. Because the last I been checked, they call state by state delegates to come cast their votes. Im don confirm now say they don finish casting of votes, meaning say counting of votes na im be the next thing wey be say go happen now. So we go just dey hope say we go fit reconnect back with Oga Doyin, make we for know how the matter take be now. Now wey counting dey be, wetin be the atmosphere like? Wetin be the situation like? How the delegates dem? Wetin be their body language? And wetin be the body language of the aspirants dem, especially those wey their name dey listed right now in the ballot paper? Looking at wetin Doyin just talk now, before we go open our phone lines, make you tell us how you see the whole thing. Doyin say seven contestants now they don step down for Tinubu. While one step down for VP Osinbajo. Now, wetin this whole thing dey tell us? This thing don dey tilt towards one level. But like you talk initially, it is not over until it's over. Until it's over. Because you never know the weight of those people wey step down. Wetin be their crowd? Wetin be their, make we go beyond this stepping down, stepping down, you be this. Make we extract the manifesto of each and every one of the aspirants wey come out. Make we know. Now, make we go by. Like say we dey get signal say Doyin still dey on. Doyin? I know, I still dey here now. Na network dey do shege shege for where we dey. So e be like say e for help us shift small, comot for that side where the speaker dey sef, so that the few time wey network go let us hear you, make we for fit hear you well. You know say we dey venue dry. So we go dey manage am small small. Let me try and change my position. Okay, thank you. Maybe it will be better here. Thank you. All right, then, yarn us. So, is it okay now? Yes, e dey okay now. We go fit manage am. So tell us now when una don finish, they don finish to cast votes. Wetin the atmosphere dey like? Wetin be the delegates their body language, and wetin be the body language of the contestants dem? You know say when the contestant, when dem dey enter the venue of the primary election, you know say e get as people dey hail them. But immediately Asiwaju Bola Ahmed Tinubu enter, hey, my dear sister, no be small yarn o. Come see everybody dey shout Jagaban o. Everybody dey shout Jagaban. Everybody, even the Hello? Network, because we also see that one. We see a clip of that. Yes, we see that one. We see the mammoth crowd, the way the uproar. Yeah, yes. You hear me so? Yes, we dey hear you now. Go ahead. So the public opinion dey favour Asiwaju Bola Ahmed Tinubu. But now left for the delegates to decide who dem go cast their vote give. Okay. But the public opinion favour Asiwaju Bola Ahmed Tinubu 70%. Okay. Because immediately enter, no be small thing o. The everywhere scatter, everybody dey roll, dey jump up and down, dey shout, "Jagaban, Jagaban." Doyin, with the way the whole thing dey go, I dey hear you, my dear brother. Yes, with the way the whole thing dey go, you say like seven contestants don step down for Bola Ahmed. Now, you see am say e pose as anything near victory at the end of the day, or e never over until it's over? How you see am from your own get the terrain? You know say sometimes for politics, so the thing wey you go see no go be like that. Sometimes the thing wey you see go be like that. But if we were to follow the public opinion, the way people take welcome Asiwaju, my dear brother, na landslide victory for am o. Na landslide victory for am. Na landslide victory for am. If we follow by the crowd reaction. Yes, if the people do it, take hold am, because the 70% of people in the venue to 80% are the delegates and the officials. You no fit see any other person, delegate, officials, and the security personnel. So as security personnel, dem no fit dey hail aspirants now. It's none of their job is to protect the people wey wan vote and the people wey dem wan come vote for. So Doyin, which process dem dey right now? Wetin dem do now? Counting of votes? We are sorting the vote now. We are the sorting process now. Dem dey sort the vote casted so far by all the 36 states and the Federal Capital Territory, making 37 of them, wey dem cast the vote. Okay, so give or take before 12. Going very, very well. Give or take before 9, 10 to 12, we suppose to get. Before 10 o'clock now, we go know who go be the APC flag bearer for this election o. Oh, that is where we follow and reach. Nice, nice. So by 10 o'clock, we go hear say na this man be the flag bearer of APC o. So that's where we follow and reach. But everything is going peacefully. The atmosphere is very, very okay. And the security personnel are doing well too. Likewise, the delegates, they maintain peace and all that. So everything do well here. Even the officials, everybody mind their business. So Oga Doyin, serious girl come do here, no be ṣeré ṣeré o. Okay, so Oga Doyin, as e dey so, you remember say the party be dey look at consensus candidacy. Any, or you notice, you know, any of the aspirants dem feel somehow over because of that matter wey dem come cancel consensus candidacy? Yeah, you know say consensus. If you be my friend, I go make you do consensus because I know say you go favour me now. So it's normal thing. But as consensus no gree consensus, so they have to put them on free, make all of them go test their popularity and their power. So you get me now. So consensus no gree consensus. So we have to, they have to tell all of them to go test their popularity on the field. Doyin, make we start from. We don test the popularity finish now. Yeah, Doyin, make we start from you before we go start to ask our people out there wey dey watch us now. With the way the OTB from all their manifestos and all that, although I fit predict wetin you go talk, sha, but make we just put you on the spot. Who you think say go emerge? When you talk of manifesto, everybody will just speak grammar now. We don see manifesto tire for this country. But we have to look at what have you done in the past for your people in your area. Maybe na state governor you be o, maybe na House of Rep you be o, maybe na governor you be. What you don do for them in the past? Now we go fit take judge the way you don get there now. You understand? But I'm not part of who go decide. I'm just an official. But the electorate don decide now. So automatically, the next thing is for them, make dem sort the vote now, count am. We go know the result by 10 o'clock, by the grace of Almighty God. So that is it. But the manifesto, all of them speak well. But you know, but when it come to manifesto, grammar, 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 it's not about grammar. As I talk am before, this what you don do before as a leader in the position you've occupied previously. Now you go fit judge the thing wey you go do when you get there. So I think say electorate don decide that one now. So automatically we go know what is going to happen in the next, Oga Doyin Johnson, thank you so much as you follow us put mouth for talk. We see say the place, una still dey very busy there. You know, dey easy to don dey there for almost 10 hours now, if not up to 12, 15 hours dey go, because some of una enter there even before 4 o'clock, when be the main time wey e be say the thing suppose start. You know, dey easy at all.